I gin mukene ma ladit Honourable Hillary owaco ni awac bot wun lwak lamwok ni lwak mukene ma tye woko kuca wangi tye i ngom wu me lamwok kany wugwok ngom. Pe wuwek ngat mo omi kono cuburia, ngat mo omi kom plastic chair, ngat mo omi plate ka wubino dok wuwur dano ki acel acel ka gicat ngom pa Acholi. Wucung matek. I tun lula, latin ma gilwongo ni Royi owoto ki plate, owoto ki cuburia, owoto ki tyene manonok, omako tun lula tye ka mayone weng kiwaco ni lutela. Kare ma akubbe ki RDC pi lok kom gin ma tye ka timme kany, ci dong wabino ka moko adane, ci wabino wamoko i nino apar, wanongo kany dong kigoyo, wawoto all round. Iwa pe yom pi megiwa dato lutini kic ma obidong i wi yamo. Ka ineno cac muje ki reny, ka dok in iryemo oko wek obed pe ki ngom, ci in itamo ni in nongo itye ibedo dano ma nining? Kun ikok ki i kare ca ilego en ci kimini. Man bipwonyowa diki maca pi wun lutino mukene mutye kacel ki wan mukene-ni, ni kara mic moni eni dong kara ogo ma ludito bol-li dong canyo wi dano maber adada. Man aye dong bibedo agikki me miyo kit gin mo keken. Ka imiyo, myero inen ni ka iketo cingi gin ma nyuto ki karene maber adada. Kare ma akubbe ki RDC pi lok kom gin ma tye ka timme kany, ci dong wabino ka moko adane, ci wabino wamoko i nino apar, wanongo kany dong kigoyo, wawoto all round. Oh, lutic kigamogi ki i kam, refugees, pien anywali ma kany cwinygi tye ka cwer, omiyo dong nongo lutic odwogo teko. Ka inen ngom ma kimiyo bot Camuel-ni, kimiyo gukwot area mo manok ma ka i land title ma gin ocoyo ma bene land title-le tye eka miya adek keken. Ento kombeddi gin tye ka kwanyo ngo? Eka alip aryo. Pingo gipe tye ka winyo odur ma megwu lutwa? Pingo gipe tye ka winyo odur pa megiwa ma kany ma gitye i dero can tutwal-li? Wan aye wayerogi ka gin ma diyowa, kono i lok kom kwan, kono i lok kom yoto kom, kono i lok kom ngom, obedo tic pa wan lutela ma wun wuyerowa. Wumyelo ka nyimwa, jo mukene wumyelo ka nyimgi jo cok dong mwaka pyeraryo wiye abic. Gutimo gin ango botwu? In itye i gangi, ka in koni piny oyito ngat acel acel dok gange, ngat man cemo gange, pe tye ngat mo ma pito in kany ka pe itiyo in ki cingi, ci lworo mo i kom ngati mo peke, kadi matidine kadi maditte, kadi latela macalo minista Hillary Onek, lworo mo pe pien en tye kwija ki kwir ma megu. Ento rac pa wun lupalabek wun wulwor ma dong konye bene pe. Lok eni aloko gi cwer cwiny ni weki ka gin giwinyo ma angeyo ni gin obiwinyo maber, gin obiwinyo ci gin obiringi ka larowu pien kwir tye ka bino. Ka gin pe gubino kany, alegowu alega pi cwiny marac. Jo mukene dong pe wubal cowu ka miyo kwir, wubalo kwirwu to nono. Latin pa lutinowa ma pud tye i ic-ci gin kono bibedo kwene wek wan onen lok ngom calo pe gin me oree? Wacungo kacel, wadwoko ngomwa cen. Koko eni ka wakoko, wakoko kacel. Ka wadango duru, wadango kacel. Ka bene owinyo ni kimako an, wacito kacel ni omyera ngat ma kimako-ni kidwoko cen woko. Pien eni-ni, ka pe wan wajingo kom matek twatwal, to wabinen kany ba. Ki ituko en wan ma gin ma pire en dok kibinekowa. I kom gin-ni bene en kibineko in, ento mito ngo? Ripo cing kacel. An aneno dul dyeni kany. Dye eni wun pe wupuro gin mo kany. An angeyo ni ogwok. ma en aye wod pa Camuel ma okelo dyene kany-nyi. I kit me Uganda me kare-ni, ka gikot, en tye ki cente. Ka iwinyo loko mo keken i kom an ma kwako an, ci wuwek wabed ki ngec. An bene ka awinyo loko mo keken ma kwako kom in, omyero awek wun wubed iye ki ngec. Ka ka waribo ngecwa eni weng kacel, wato acima kacel, wunongo ni tyeko lweny eni ma kitye ka nywarowa kwede-ni pe obibedo tek. Atamo ni wun wutye ki muduku madit loyo weng, kono ngat atye ki cente, kono ngat atye ki lumony, kono ngat atye ki ngo, pud pe twerowu. Ci ka odoko rac, wun wubak dogwu bot timwu eni. Ini man manyene maconde bene tye kabedo ariyo so dyangi odoko dwongo ini man bedo ki dyangi pat ka dyangi ocemo ma guolo dong gibino giywe kany i kabedo ariyo kuca bene en tye ka myeno dyangi tye alip ki alip. Wun wubak dogwu bot abilawu en, ci wun wunen ka ngat mo biwoto ki tyene i wi lobo kany. Ada pi tim eni, an ka aryo ma ryemo awaco mere eno, an oye madit oweng tim eni. Winyo? Ee, an ka apwoyo.